Kula nu kiai urane disenengi. Mergo kula nu ora pati repot. Urip ora pati. Kula mulang ning ndi ku ora pati repot. Dadi panitia lah kan ora pati repot. Mangane ora pati akeh, terus selerane rendah kan. Kadang wong kan dadi kiai kan kudu dicucup, disambut, dihadroi, waduh ngrameni tok, gontangan macam-macam. Tolak al-badru alena, sing badru sapa sing alena ya napa. Oh, penak iki kudu dadi tolak al-badru napa? Sing badru ya sapa sing alena ya apa? Sak rohku badru kanjeng Nabi alena sahabatan anso iki sak rohku. Mbok ana ajaran anyar. Oh, tadi kritik, enggak apa-apa, lu ngaji jujur betul. Artinya apa? Dari kesederhanaan seorang pemimpin itu akan melahirkan rezeki banyak. Sebab itu Nabi Dawud hadis sahih, ta'amul wahid yakfi isnain, wa ta'amus naini yakfi arba'atan, wa hakadha. Lho kula ngrasakno tenan. Kula cerita guys sing nyata. Bapak zaman Sugeng dulu itu punya acara rutin rejebat. Itu tiap tanggal 9. Delalah bapak wafat itu tanggal 9 Rejab. Itu setiap acara pengajian, itu bapak karena ikut tradisi sebelumnya semua dikasih makan. Sehingga ketika saya menghilangkan pengajian, wong protes dari Gus Bak ra koyo yai. Kurang ngekeki mangan ya ora ono pengajian. Nah aku ngekeki pengajian ora mangan malah salah tuh. Biasanya yai nak pengajian ono mangan, tak kali ya. Semisal tak pengajiannya ra ono bar. Tapi yang nggak disadari masyarakat setahu-tahunya masyarakat tentang bapak saya kan tahu saya anaknya. Setahu-tahunya mereka lebih tahu saya. Wong awam roe kan nak dhisik pengajian zaman bapak, zaman yai dikasih makan. Kan setahu saya. Artinya tahu saya itu bapak sering dapat informasi ada orang nggak puas, wis dikai mangan gak dipangan. Mergo napa? Ngrasa gak layak. Sudah gitu misalnya menyediakan 400 yang datang 200, 600, sing 200 gremeng ora keduman. Sebetulnya kiai kan juga dapat masukan-masukan dari kekecewaan para hadirin. Padahal di balik itu nganakno mangan wong 1000 wis kangelane kiai entek ngamet. Wis ino ning ngarepe para donatur, ino ning ngarepe para penyum. Misalnya Bapak dulu punya donatur, kalau orang nyumbang langsung 2 ton atau 2 kintal, ada yang nyumbang langsung 1 juta. Itu kan tetap habis ya. Sudah habis gak dimatur nunggu. Coba kalau sumbangan 2 juta itu kemudian misalnya dibuat perpustakaan. Utawa daerah puskesmas. Tiap ana wong loro iki kurangi duit iki berapa maslahatnya lebih besar. Mun kita kudu tobat, dimulai dari kita sendiri. Diri kita napa? Sendiri. Kula nggih tak ilmu di sarang itu tiap tanggal 15 atau 16 itu ada khalya bajuber. Karena ada kiai dulu kan tiap tamu dikai mangan. Sekarang sarang juga gitu, tiap tamu dikai mangan. Tapi sing anak buah kula, sing santri sarang sing anak buah kula tak kandhani. Saler biasanya ada sowan kula riyen. Kira bukan capira to. Yang itu ngentakno beras wis tak anggap ngentakno beras. Lha kok beras. Woe per kepala nak mangane tak 7.000 ya bayar. Anggap aja marung model baru. Haram gitu kotok-kotok. Saya mengajari mereka begitu. Saya juga begitu. Misalnya aku anak buah sak kijang ya, nimbang berat atau berapa pintal, sebenarnya yang sesuai kira-kira aku gak gasam. Saya begitu bukan karena saya lomo atau buatan. Saya belajar dari peristiwa ini. Dulu ketika Nabi, kenapa umat Islam kuat? Karena tidak ada dalam sejarah orang miskin jadi beban negara. Orang miskin tidak jadi beban negara. Soal secara personal memang iya. Secara personal artinya begini loh ya. Ya selalu nakama yunfikun kul ma anfaqtum min khairin falil walidain wal aqrabin. Kalau kita sedang kaya, tentu kita sedekah sama tetangga, sama sanak saudara yang kurang. Tapi sedekah ini jangan dalam konteks saat pengajian, saat jihad. Kalau ingin sedekah ya di rumah, ono tonggo ora melarat. Ya kalau cerita-cerita nasi Sayyidina Umar, ono rondo melarat, ambil Umar diteri gandum, bahkan dibawa sendiri. Ya sudah. Tapi tidak ada dalam sejarah Umar rapat terbuka jihad terus bakas ngekei mangan wong melarat tidak. Ini penting harus jadi pelajaran bahwa dalam dinamika negara itu keputusan harus tunggal, yaitu izatil Islam napa? Wal muslim. Soal sedekah tetap itamu to'am ngekei mangan tetap, tapi apa susahnya?
diberi konteks yang lebih modern. Nah, misalnya sampai takut, tapi saat ini kan kata setiap mursid ya, pengajian putih-putih ono mangan itu. Ya kan masih bisa dielmoni, itu tadi dielmoni. Misalnya pulau teko sak rombongan yang soleh bagi teng sarang, kan sakit menyumbang beras atau uang yang senilai itu. Biar kita tidak gasap uang negara. Anggapnya marung, bayarnya model ngono. Yang penting kan kita tidak makan uang negara. Efek dari makan uang negara itu tadi, sampean bayangkan. Uang 5 juta yang untuk konsumsi orang 1000, itu andaikan dibuat perpustakaan, kalau kita lembaga pendidikan, itu berapa judul kitab yang terbeli dari uang 5 juta. Kulon pun 2 tahun terakhir ini, halnya Bapak tidak ada pengajian. Kulo ini ya wonten tiyang nyumbang wong sugih bahan nyumbang. Gus kulo didik 1 juta, bari kulo sumbangno go khole ya. Tak omongi ngene. Maksudem piye? Nak nyumbang biasa go mangan rata tompo mergo sebenarnya ya ora ono pengajian ya ora ono acara mangan temen. Nggih terserah jenengan. Peran. Niku tukokno kitab. Kulo tambahi 1 juta niku cukup tak nggo tuku sarai muslim. Regane 1 juta nemat. Ya wis tak tambahi tak tukokno kitab. Gara-gara yang punya saya, artinya ini duwe aku ora rogen. Iso maca, iso tak sebar ilmune. Paham? Artinya akan lebih manfaat. Bukan ini tersinggung Allah. Aku suwe nak ngomong ora wedi tersinggung. Aku gak potongan kiai sing wedi dihujat, wedi salah paham. Lha kula ngaji teng Bojonegoro teng putih-putih kondo panitia mesti sitok. Acara ngaji to. Pokoke syaratnya sitok. Aku teko kudu langsung ngaji. Ora oleh ana acara mangan, haram. Tapi ini gugus mungkin disalahkan wong akeh. Kok kiai ini ra dikei mangan. Nah, kowe darani kiai kelaparan disalahkan wong akeh. Doa. Kowe teko mbok kei mangan ora wong Ethiopia tapi teko dek kelapa. Aku ora potongan wong Somalia to. Ora potongan wong Ethiopia. Coba kalau kita berpikir objektif, saat kita datang dihormat makan kemungkinannya 2, terlalu dihormati atau terlalu dianggap kelapa. Tapi cara berpikir kamu kan selalu kamu asumsikan itu dianggap dihormati kan. Ajane mbok pasti piye kan gak jelas. Aku sama tenan. Lho kowe langsung ngekek mangan aku kemungkinane loro. Siji dianggap hormat, nomor loro dianggap ora kelar marung utawa wong itu pi. Akhirnya kayak melaku. Kalau ngaji teng Bojonegoro teng mriki teko tetep ngaji. Masyarakat harus dilatih. Kalau konteksnya ngaji, fokusnya ya ngaji. Kalau fokusnya jihad perang ya peralatan sehingga mereka melatih diri menyelesaikan masalahnya sendiri. Bahkan hanya dengan 1 kurma. 1 kurma diisep itu sudah cukup untuk derek Nabi perang 1 hari 2 hari. Nah aku bayangno nih, umpama kula melarat derek Nabi. Misalnya perang sampai 10 hari. Itu orang yang bawa satu sok kurma. Itu sudah cukup untuk 5 hari. Itu banyak sahabat yang ngakali begitu, mensiasati gitu. Gawa kurma niku sak napa cara ngendi sak gegem. Disai piyambak. Wong Arab Pak Jubahan. Dadi yo kena entuk rada akeh kan. Niku cukup derekno Nabi perang sampai 10 hari, termasuk zaman perang Khandaq. Niki kula critakno tenan. Sampai wong munafik tuh komentarnya. Inna woha la ghaniyun an hadza. Wah, mosok sedekah mau kurma tak gegembang. Inna woha la ghaniyun an hadza. Pangeran ra butuh itu. Tapi bagi negara sangat berarti karena orang miskin ini tidak menjadi beban negara. Kalau orang kaya ini 1000, berapa uang negara yang dikeluarkan untuk orang 1000? Dan itu sampai ayat alladzina yalmizuna al-mutawwi'ina minal mu'minina fis sadaqat walladzina la yajiduna illa judahum fasqaruna minhum sakhirallahu minhum alladzina yalmizuna al-mutawwi'ina minal mu'minina fis sadaqat. Orang-orang munafik itu orang-orang yang melecehkan orang mukmin. Hanya orang-orang mukmin ini cara sedekah saking sedikit. Jangan salah paham loh, sedekah harus kepada kiai sama orang lain, pada diri sendiri. Artinya mereka bawa komo sak gegam itu digawa wae dhewe, penting enggak menjadi beban negara ini. Enggak diminta kiainya, enggak, ya dipakai sendiri. Tapi karena dia membawa sendiri, Kanjeng Nabi enggak perlu ngalokasikan dana untuk makannya orang. Orang perlu membentuk panitia konsum. Cukup pengajian itu, panitia konsumsi sing nyambut kiai wae ndi. Mbok sibuk ini. Kita pengajian-pengajian, mbok kiai ini sudul langit alime. Panitia pencatat ngaji ini, ambek pencatat tuh piring hilang, itu mbok sibuk ini. Piring pecah.
Jadi apa ngaji kok rapate ora kok terakhir. Iya nanti jaya dawe kiai ra ono. Mesti rapat terakhir gelas pecah piro, piring pecah. Be utang toko sembako piro. Lah engko dibagi wong elite badi piro bar. Kan rasa rewate wong. Wah, iki ngaji mbok pedes ora alam. Mulane kula tawakal to alam wong. Wis aku mati selamat, penting jadi ulama jujur. Penting aku mati selamat. Aku ora kepengin disanjung-sanjung, penting aku mati ketemu pangeran apa? Selamat. Dan saya yakin lebih selamat dengan teori ini dibanding teori ini wong-wong. Aku ainul yakin, hakul yakin. Oh, sentek yakin ya kok. Pangeran loh, mantap selamat dengan keyakinan ini. Loh, saya pertama punya adat ini yang saya hadapi ibu saya. Kowe wani dihujat wong gak? Saya pulang dia wonten. Iya, aku dhisik sakit bapakmu. Bapakmu lah sering ngeluh. Ngeluh karena bukan mangkel lah. Masyarakat itu piye? Wis dikai mangan masih protes. Sementara sini sendiri anak-anak mangan mesti diparingi ino, mesti ino. Wong jaluk kan ino. Misalnya aku jaluk Mas Rumanto lah, jaluk Mustafa lah tetap ino. Misalnya jaluk wong nyumbang beras sak pintal tetap ino, terus sini jaluk tetap napa? Ino. Padahal harus begitu dengan untuk makan orang 1000 gelem-gelem kiai ini ino. Nggih betul. Sing dikai mesti matur. Lah ini harus jadi pelajaran. Perang Tabuk harus jadi pelajaran. Betapa hebatnya sahabat. Mulane ketika Kanjeng Nabi la tasubbu ashabi. Niki ana tenan iki hadis Nabi la tasubbu ashabi. Hei kamu jangan pernah misoi sahabatku. Kowe kabeh umpama sedekah sak gunung emas. Iku ora banding ngambek sedekah sahabatku mok sak mut. Bahkan separuh mut. Falo anna ahadakum anfaqa misla uhudin dahaban. Umpama kowe sedekah sak uhud emas, iku jek ra banding mbek sahabatku sing sedekah mok sak mute kurma. Bahkan separone mut. Karena apa? Sekarang sampean bisa hitung. Aku misalnya jadi kiai sugih, duwe dhuwit 100 juta. Aku di 100 juta paling banter perjuanganku keliling kampung, keliling desa tertinggal pengajian. Sementara sahabatmu di modal setengah mut, iso wani perang ambek pasukan Romawi. Betapa bodohnya kita, duit 1 juta raja di popo, angkatan sahabat sak mute kurma, iso gowo izzatil Islam ngadepi wong napa? Romawi. Mulane Nabi nak ngelem sahabat kowe jogeman ngenyek sahabat. Sedekah sak gunung emas iki unggul sedekahe sahabatku sak muga sak mute sahabat kena go ngadepi musuh. Kowe dhewe 1 juta paling pengajian mbek basa-basi sampai cerita wong sing nekani pengajian kok mlebu swarga bar mulai bar mangan mulai bar besok pengajian meneh mengko lel wa kolal jannah pun buge mulai. Ya memang ini baik, tapi kamu harus jujur, itu tidak banding dengan mute sahabat sing sak mut rong mut wis iso ngadepi perang. Tak ngamek. Malah dari Nabi la tasubbu napa? Kulo nu ngrasakno tenan. Kulo ngrasakno tenan. Mulane kulo nglatih jenengan-jenengan, pokoke latihan nyai karo latihan berjuang. Kulo nu ngrasakno tenan. Zaman kulo melarat teng sarang. Kulo untuk bisa roh mulang 15.000. Zaman itu kos-kosan itu 13.000. Iku wis kena tanggung rumah santri telu sing ora entuk esel. Tak kei 5.000-an. Zaman iku 5.000 kena go kos setengah wulan. Mergi kula niku kan wong alim, dadi dikei bapak kula kelar meseli terus sering dikei dhuwit kiai kula. Dadi dhuwit bicara kula tak bagi wong telu. Niku kena go mangan. Selawase padha beda kula. Artinya 15.000 itu sangat berarti karena bisa mengkiaikan calon kiai. Ambek kowe di dhuwit 50 juta kadang enggak ada gunanya. Paling banter kayak nyembang masjid 50 sat. Ngono wae ditulis kuwi donatur ha sapa. Ada ra ketinggalan. Artinya ya betapa uang ya, atau materi di tangan orang alim itu betapa maslahatnya. Paham ya? Lah kaya kula ngeten iki mulang kitab kelas tinggi maca Bukhari Muslim tafsir Nawawi paling banter kula teng narukan mriki entek dhuwit 300.000. Modal 300.000 manfaate mulang wong ngalimno wong. Jajal wong di dhuwit 1 juta. Ngalimno wong loro wae ra. Paham? Mulane kula puede niat ini puede. Kula enul yakin nek kula ketumpuran selamat agar ajaran kula ora sesat mantep. Lho lan ngarepe sampean kula ngarepe iki gede kok ngaten biasa. Mesti alasane iki mesti alasane klasik.
Tapi wong awam rasiapmu, si rasiap kiai ini, buah ono. Aku lah mikir mau, senengane wong awam digowo-gowo. Orang awam tidak siap demi. Kalau pun 3 tahun, akhirnya pengajian, soalnya bapak sekarang nggak ada pengajian. Mau tahlilan. Tapi tahun pertama banyak yang reaksi negatif. Tahun kedua sudah tidak. Mereka tetap datang gitu. Bahkan tahun ketiga kemarin sekolah udah kitab. Sekus. Jenengan Israel iso dirubah, wae kalau agar tuan beri tak apa ngaji gitu ya cocok kan. Oke, tuhan tuh hidayah dari mana tahu. Nah, aku beda itu kan gitu hidayah. Aku wong alim, mestinya kita anut aku, coba aku bodek anut kuwe. Kan omongan sing bener tuh. Di satu sisi kedarane aku wong alim, artinya pantas dinut. Di sisi yang lain karepe aku sing anut kuwe. Maksudem gue piye? Nek darane wong alim yo kowe siapa anut? Apa kowe darane aku bodoh wae dadi kira wajib anut? Kedarane bodoh pradosa gede ya. Masyarakat kita ini kan lucu ya. Di satu sisi kiai diletakkan di posisi tertinggi, udah ke wong alim ulama. Di sisi yang lain ketika nerapno teori keulamaan ya, diprotes dari kiai ra umum. Lu sing waras sing kiai ini tak masyarakat. Mau aku lo tak omongi terus terang, gak ngono kowe jare-darani Gus Bak iku ngalim. Saiki kan nerapno kengaliman ku mbok pro. Lah nek ladeng padha-padha wae protes ki darane aku bodho wae dadi kira wajib anut. Gampang dong. Menengah ya dadi ngono. Kagus anut tegus ya wis nak anut ngene iki gelem ra gelem yo ngene iki ya. Dan ini penting saya sampaikan, gitu. Karena kita ini punya masalah krisis betul. Betapa krisis energi ini dimulai karena yang kaya jadi beban negara, yang miskin ya jadi beban negara. Tekan wis sugih lho jadi beban apa? Negara. Entar ngamen. Wis sugih wis jadi beban apa? Negara. Yang miskin juga jadi beban negara. Cobalah kita berlatih dari peristiwa ini. Kan sakit tuh, misalnya sampean mondok ning pondok kepengin ngaji mbek kiai. Tak pikir beras 10 kilo, mbak ngombe sak gelas kan ya cukup sama. Cuma biaya tinggi karena kamu punya selera, kak seleranya orang kaya. Ngopi ya kebutuhan, rokok kebutuhan, marung kebutuhan. Entah saiki ya pacaran apa kebutuhan. Hitung kabeh pancen bangkrut negara ya apa. Nah ini jadi pelajaran betul ya. Betapa kita jangan naik. Ya jangan apa? Naik. Wis dadi wong melarat tuh sing apik, melarat sing sopan. Mau ngadil kulo, ini mau takdir, paham ya? Artinya kan nggak banding. Dalam peristiwa perang ini, Sayyidina Utsman menyumbangkan 300 unta. Itu buat pengen tolong atau unta itu nak cara sampeyan. Kira-kira rumusnya mesti sing 5 buat 11 di goma. Di balik orang sahabat sing ngemut kurma sitok, ono unta tolong. Tapi karena yang miskin nggak menjadi beban negara, maka ini semua bisa dienggo peralatan perang, gue kecukupan perang. Ini sama seperti itu. Kalau lu ngerasa tenang, kalau lu saiki dadi tokoh ngerasa tenang. Kalau lu sering ya mucal teng sarang atau standar mas saya kan disuguhi dihormati. Ini gue ngeten tok mau sudah ngirit. So nggak nak arene rasa kayak kopi. Jatah jenengan yo baik gue. Maksudnya sebuti, kan ngopi kelar, nah gue kan gak kelar utang-utang. Iku wis nyelesaikno jatah ngopi cocok Gus. Lho, kula nu kiai urane disenengi. Mergo kula nu ora pati repot, urip ora pati. Kula mulang ning ndi ku ora pati repot. Dadi panitia lah kan ora pati repot. Mangane ora pati akeh, terus selerane rendah kan. Kadang wong kan dadi kiai kan kudu dicucup, disambut, dihadroi, waduh ngrameni tok, gontangan macam-macam. Tolak al-badru alena, sing badru sapa sing alena ya napa. Oh, penak iki kudu dadi tolak al-badru napa? Sing badru ya sapa sing alena ya apa? Sak rohku badru kanjeng Nabi alena sahabatan anso iki sak rohku. Mbok nek ana ajaran anyar. Oh, tadi kritik, enggak apa-apa, lu ngaji jujur betul. Artinya apa? Dari kesederhanaan seorang pemimpin itu akan melahirkan rezeki banyak. Sebab itu Nabi Dawud hadis sahih, ta'amul wahid yakfi isnain, wa ta'amus isnaini yakfi arba'atan wa hakadha. Kalau seorang tokoh itu gelem ngirit, itu ta'amul wahid yakfi isnain. Lho nggih to, misale kados kula.
Kulo niku gaji saya kerja itu hanya berapa? Aku untuk risiko salam tempel hanya berapa? Gara-gara selera aku rendah, mangan sak kadare. Apa-apa sak kadare. Iso nyukupi candal. Tapi nak kiye ne dhewe ragus. Sale salam templek receh wae kepingine di mobil Mercy. Salam templek pas-pasan gaji pas-pasan ning Ben TV yo parah. Bola omahe keramik sing larang. Kok nyukupi candal, ndekne dhewe sing grages kan yo ora barbar. Itu ora to amul wahid yakfi isnen, tapi to amul wahid ya sahiku. Alfan dijate wong sitok ngentekno wong wong. Mestinya pemimpin tuh jate wong sitok sumrambah ning wong akeh. Ora kok jate wong akeh dintekno wong sitok. Kan bisa juga loh. Coba sampean kalau jadi kula ngritik awak kula piyambak. Kalau seorang sudah disebut kiai kados kula lah, kula dianggap ngalim, dianggap syekh. Wah niku nak nuruti. Minimal wong nyugahi kula niku jeruk minimal 10. Mosok kiai disugahi sitok. Mereka ya ngerti sing di omah nang kok sing ditekno mok sitok, tapi tetap 10. Engko anggur misalnya sak piring. Coba kalau kiainya ada ragus, artinya ya standar saja makan satu. Kelebihannya bisa dipakai orang lain. Nggih boten. Tapi nak kiai ini dewe dojan kan repot. Dintek to. Boten iki cerita. Apa? Kecuali kiai ini rugi ra kelar tuku. Wajib digawakno mulai. Artinya terus sing di rumah monggo kagak ana jenengan. Loh itu mustasna kan, itu mustasna. Artinya yang didhawuhkan Nabi itu realistis. So'amul wahid yakin apa? Isna. Itu harus kita terapkan, dilatih, dimulai dari diri kita apa? Sedih.